Lai buliah ka situ, Pak? Lai buliah ka situ? Ah, kito mampir ka rumah Apak tu, sanak, eh. Dari ma Apak di, Pak? Dari ladang. Dari ladang. Kiro-kiro jalan iko, sanak, buntu atau tembus. Ha. Jadi kini kito alun ka situ lah, sanak. Kito kamari dulu ah, mode pulo pesena situ, sanak, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, dunsanak, basobok baliak, sanak, di channel YouTube Potret Dusun, sanak, ya. Jadi, ko agak sedikit aneh kini, sanak, ya. Jadi, Mimin kini syuting di kampuang iko, namo kampuangnyo Mimin alun tahu lai, sanak, yo. Karano alah sajak tadi Mimin mancari warga siko, sanak, alun basuo jo warga lai, batanyo namo kampuangnyo. Jadi, alun tantu namo kampuang Mimin siko, sanak, yo. Yo lucu, sanak, yo. Dan seperti biaso, sanak, walaupun ndak tahu namo kampuangnyo, kito tatap syuting di kampuang iko, sanak, yo. Seperti biaso, lanjut, lanjut, lanjut. Mari kito mulai parjalanan kito seperti biaso, sanak, yo, di kampuang nan iko, sanak, yo. Jadi, iko adalah nan partamo sakali Mimin bakunjuang ka kampuang iko, sanak, yo. Rancana Mimin ka pai ka sinan, sanak. Tu, ka sinan, sanak, yo. Jadi, walaupun alun tahu Mimin namo kampuang yang iko, sanak, yo, kito masih tetap syuting di kampuang iko, sanak, yo. Sudah tu, mudah-mudahan beko kito di dalam basuo jo warga, sanak, yo. Sangajo Mimin bajalan kaki sanak, karano jalan ko kalau manuruik Mimin agak payah jo Honda sanak yo. Beko takuiknyo kito tasiluncu sanak yo. Lebih baik kito bajalan kaki sajo sampai ka dalam. Tu ado suaro apo di sabalah sanak? Ah, tu sanak. Oh, iyo, iyo. Angso sanak, suaro angso sanak. Eh, tadanga sanak. Lai yo. Kito baliak, lanjuik sanak. Lanjuik kito baliak. Mudah-mudahan kito basuo jo warga tibo di ateh ko sanak yo. Tu. Apo situ sanak ah? Mungkin apo nak, ladang urang nak. Sadang digarap model sanak yo. Masih alun manemukan warga di kampuang ko sanak yo. Model biaso sanak yo, kalau alah basuo kito jo warga sanak, kito ajak maota-ota model biaso sanak yo. Ah, iko sanak ah. Rumah partamo yang basuo di kampuang iko sanak yo. Oke sanak, Mimin lah panasaran bana sanak model biaso, model apo lo pesonanyo di ateh sinan beko sanak yo. Kito lansuang sajo mandaki sanak yo. Di kamera modelnyo indak mandaki sanak, tapi aslinyo mandaki jalan ko sanak yo. Agak ngos-ngosan Mimin nah. Dinyo sanak. Tapi kito harus semangat sanak yo. Iya. Tu sanak, lah mulai nampak rumah-rumah warga siko sanak ah. Siko agak dingin saketek sanak yo. Kito tadi dari sinan sanak. Dari sinan. Tu, dari sinan kito jalan tadi sanak, di ateh sinan yo. Jauah kan? Ah, kito lanjut baliak ka muko sanak. Oi. Ternyata sanak, indak sia-sia perjuangan kito bajalan tadi doh sanak. Indah siko kiro sanak yo. Tu, nampak sanak? Lai dak rugi kito bajalan kaki tadi sanak. Ternyata lai basuo jo yang indah kito di siko sanak yo. Tu sanak. Nampak tu sanak. Tapi kito alun ka situ lah sanak yo. Kito ka siko se sanak. Kuah. Ko sanak. Kiro-kiro jalan iko sanak buntu atau tembus. Ha. Jadi kini kito alun ka situ lah sanak. Kito kamari dulu ah. Model apo lo pesona situ sanak yo. Ayo sanak, ikuti Mimin sanak yo. Kito kamari dulu. Kito caliak lo rumah ko sanak ah. Pesona rumah ko babayo lo sanak eh. Di muko rumah ko padi. Jadi padinyo baru batanam model sanak yo. Kiro-kiro umua padi ko saminggu kurang labiah sanak yo. Tapi yang sabalah ka ujuang sanak tu, padinyo alah manguniang sanak yo. Iyo, iyo, alah manguniang. Oke, lanjut sajo ka siko. Dan sampai kini, kito masih alun manemukan warga sanak yo. Jadi, alun juo kito tahu namo kampuang nan lai sanak yo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, yo dak ado urang sanak. Kito caliak se pamandangan siko sanak ah. Oi, masya Allah, sanak. Yo, rancak, sanak. Baiklah, sanak. Tadi Mimin bajanji, ya, samo sanak, sanak, ya, Mimin ka manampuah jalan ko sampai ka ateh. Kiro-kiro jalan yang iko ko buntu atau tembus, sanak, ya. Mari kito buktikan sampai ka ateh. Dan seperti biaso, sanak, ya. Iyo alun yo basuo kito jo warga lai, sanak. Dan mudah-mudahan di jalan yang iko, sanak, yo, kito basuo jo warga, sanak, yo. Amin. Alunnyo tahu Mimin namo kampuang, sanak, yo. Cubolah kito bajalan se sampai ka ateh. Mudah-mudahan kito basuo jo warga siko beko, sanak, yo. Kito caliak sakuliliang dulu, sanak. Siko lah mulai agak tinggi, sanak. Tu. Kito spill sakuliliang di siko. Nampak, sanak? Model tu lo indah siko, sanak, yo. Yo. Kito lanjuik liak, sanak, yo. Ha, kito lanjuik ka muko liak. Ha, ko sanak. Kito lah mulai masuak rumah warga, sanak. Ha, alhamdulillah, sanak. Lah mulai nampak warga ado siko, sanak, yo. Kito tanyo dulu, sanak, apo namo kampuang, sanak, yo. Assalamualaikum, Tek. Sadang manga tu, Tek? Santai se. Santai-santai duduk. Dak pai sekolah, dak pai sekolah, nak? Ndak lah libur kini? Iyo. Iyo, iyo. Sakik, Tek, yo? Iyo, sakik, Tek. Iyo, capek sehat, Tek, yo. Iyo. Apo namo kampuang siko, Tek? Kubang Eda. Kubang Eda, yo? Kubang Eda, pokoknyo Kecamatan Gunuang Talang, nak. Kecamatan Gunuang Talang, yo, Kubang Eda. Yo, Tek, izin nak ciek caliak di kampuang Tek, Tek, yo. Iyo, iyo. Yo, Tek. Oke, sanak. Kito lanjuik ka dalam, sanak, yo. Nan pastinyo di siko, sanak, yo, Kecamatan Gunuang Talang, sanak, yo. Oke, sanak. Mari kito lanjuik baliak, sanak, ka ateh tu, sanak, yo. Ka ateh. Mimin penasaran lo, sanak. Mode apo pesonanyo di siko, sanak, yo. Taruih se kito bajalan ka ateh, sanak. Walau dak beberapa warga yang basuo kito di kampuang ko, sanak, kito salalu semangaik ka ateh tu. Eh, sanak. Eh, agak ngos-ngosan Mimin, Tek, sanak, eh. Ah, kito spill lah pemandangan siko, sanak. Ha. Tu. Iyo, rancak, sanak, yo. Kalau ka di balakang tadi mah deko lo. Tu. Nampak, sanak. Tu alah sakuliliang Mimin spill, sanak. Tu maju ka muko. Tu taruih ka muko, sanak, yo. Yo, agak ngos-ngosan Mimin kini, sanak, yo. Pak. Sadang manga, Pak, tu, Pak? Ko ambek video YouTube. Lai buliah ka situ, Pak? Lai buliah ka situ? Ah, kito mampir ka rumah Apak tu, sanak, eh. Dari ma Apak di, Pak? Dari ladang. Dari ladang. Iko masih Kecamatan Gunuang Talang, Pak? Iyo. Kecamatan Gunuang Talang, yo? Kecamatan Gunuang Talang. Masih, Pak, yo? Apo batanam di ladang, Pak? Ubi. Ubi. Ubi jala, nak. Ubi tu. Ubi tu, yo. Jadi tingga di siko, Pak? Iyo. Baliak ka rumah tu siko se tingga? Siko se tingga. Siko se sorang se, Pak? Sumangaik taruih, Pak, yo. Umua lah bara, Pak? Umua lah 66 kini. 66 lah banyak, Pak, yo. Sehat salalu, Pak, yo. Iyo. Kalau namo jorong apo siko, Pak? Jorong Linjuang Tinggi. Jorong Linjuang Tinggi. Iyo. Nagari? Nagari Koto Gaek Guguak. Koto Gaek Guguak. Kecamatan Gunuang Talang, Kabupaten Solok lah. Sumatera Barat, Indonesia. Akhirnyo sanak, kito alah dapek namo kampuang sanak yo dari apak ko sanak yo. Dan mudah-mudahan apak ko sehat selalu, Pak, yo. Yo, Pak, makasih banyak, Pak, yo. Iya, iya. Jadi jalan ko sampai siko yo, Pak, yo? Sampai ka banda tu, di ateh ado banda, banda gadang. Iyo, ado rumah urang situ tu, Pak? Ndak ado lah. Ndak ado lah, yo? Ndak ado. Berarti sampai siko nyo yo, Pak, yo? Sampai siko rumah. Istilahnyo lah, alah ladang di situ, Pak, yo? Itu lah ladang tu, lagi di Perumnas manyabuik urang tu lah jadi ladang tu. Iyo, ladang, yo. Jadi, kalau kampuang yang Linjuang Tinggi ko sampai siko, Pak, yo? Sampai siko. Ha, jadi sanak lah tajawab, sanak, yo, sampai di siko ujuangnyo kampuang ko, sanak, yo. Makasih banyak kito, Pak, yo. Iyo. Oh, lah beda jorong lah, yo. Nah, iko lai jorong Koto Gaek, yo, nah. Iyo, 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 iyo. Ini lah jorong Sukarami. Oh, lah beda sinan, Pak, yo. Lai Koto Gaek Guguak, yo. Iyo, iyo, iyo. Oke, sanak, mungkin sampai di siko dulu, sanak, yo. Perjalanan kito hari ini, semoga kito basuo baliak di video selanjutnyo, sanak, yo. Dan idak bapanjang-panjang kata mukadimah, sanak, Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.